Нам улууһа Ленскэй нэһилиэк төрүттэммитэ 216 сылын бэлиэтээтэ. Бу күн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылланнар, үтүө түмүктэри, ситиһиилэри таһаардылар. Бырааһынньык биир бэлиэ түгэнинэн спортивнай оҕо оонньуур балаһаакка аһыллыыта олохтоохторго улахан үөрүүнү аҕалла. Сиһилии Сергей Дьяконов салгыыр. Үөрүүлээх күн бэлиэ тэрээһининэн Кэнчээри ыччат инники сайдыытын спортка дьулуурдарын сайыннарар оҕо спортивнай оонньуур балаһааккатын үөрүүлээх аһыллыытынан саҕаланна. Строительный улуса олорбуппут 80 сыллаахтан ылата этэ. Онно оҕолорбут улаатаннар уже билигин сиэннэрбит кэлэллэр сайын аайы. Инньэ гынан буолла бу площадка уонна спортивнай аһылларыгар биһи бу олохтоохтор наһаа үөрэбит. Салгыы спортивнай комплекска ыытыллыбыт ас-үөл быыстапката, норуот оҥоһуктара, төрөөбүт дойду хаартыска хараҕынан конкурстар дьон болҕомтотун тартылар. Бу птица счастья диэн дьол чыычааҕа. Декей Степановна үлэтэ. Бу буоллаҕына бүгүн природный материалтан эмиэ кыттыахтаахпыт. Ол курдук бу мин көрөгү курдук бэйэм үлэм. Бу манна муохтары уонна бу туохтары эмиэ туох киэнин эмиэ батын тутуннубут. Ону таһынан ити туох хатын тугуттан эмиэ оҥордубут. Бу бэйэм үлэлэрим тураллар. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга доҕордоһуу болуоссатыгар сайын устата үлэлээбит сервиснэй этэрээттэрэ эҕэрдэлээтилэр. Киэһэ өрүүн наммыт күнүн улахан кэнсиэринэн, фейерверинэн, дискотеканнан Максим Кирович Аммосов болуоссатыгар түмүктүөхтээхпит. Оттон нэһилиэнньэ, оттон настроение сүрдээх үчүгэй. Кэлэннэр активнай кыттыыны билигин түөлбэлэр уонна оттон олохтоохтор ыла сылдьаллар. Нам улууһун киинигэр социальнай-экономическай хайысхаларынан үгүс үлэлэр ыытылланнар нэһилиэк күннэтэ үүнэр-сайдар. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.